King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuki. Deng pung sponsor, Purok Dos, Barangay San Miguel. Kapasalamatan, Dencio and Jovita Songlao, Bong David, Luisito Aquino, Ancha de la Peña, Cecilio Taguindo, Mr. and Mrs. Meli Sason, Mr. and Mrs. Santi David, Mr. and Mrs. Juan Malig, Mr. and Mrs. Jennifer Tapek, Rita Dueñas, Rosario Dueñas, Tim Chai, Engineer Miling Manugid, Lalon Vitug, Alcamax Drinking Water, Ricky and Beth Leonardo, Janet Leonardo, Telma Leonardo, Segundina Maglalang, Maxine Chua. Danica, Angela, Katrina, and Casey Pineda, Ernesto Flores, Romel Flores, Early Malyari, Arlene Flor, Carmen Guevara, Belen Deyang, Esmeralda Bawag, Tayag family, Marian Manlutak, Benji Mendoza, Grace Aguilar, Rosa Gintu, Los Jose and Yolanda Yuzi, Kevin, Maria Angela, Lord Ken Deyala, Zenaida and Wilbert family, Agnes Rivera, Ray and Jessica Evangelista, Briggs and Lourdes Mariano, Joseph Gozum. Anniversary, Romeo and Rita Guevara. Kapasalamatan at intensyon da ring makatuking pamilya. Susing and Mary Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque Gomez family, Narding Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Sikat Almario family, Seng Ocampo, Dulay Gozum and family, Romualdo Regala, Avelina Salonga, Irene Cruz, Elena Castro, Honorata Michael Sazon, Nino Michel, Iliam Esguerra, Nora and Nanding Mendoza, Valentina Maria Teresa Pakatkatin, Gilbert Kiambao, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Yamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuko, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico. Pineda Kapati family, Rosel Domingo, Tina Prado, Prola and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Claire Ocampo, Al Fernando, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Arthur and Liza, Willie and Tess Payowan, Christine Joy Payowan, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Jose and Alma Pineda, Miguel Rivera, Justin Hinco, Paul Jeremy Lopez, Adolfo Garcia, Susan San Pablo, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Melchor, Clarita, Ryan, Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Renzi David, Santiago Tantenco, Pangan family, Santiago family, Paharin family. Special intention, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire, Franz Aldrin, Nina Arian, and Neil Joshua, Joseph, Mary Hazel, and Ed Valentino, Joe, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Vinos, Derek, Chris, and Liza Pineda, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rochelle Domingo, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy, Fatima Vitug, Herrick and Joy Carlos, Ahans Josim and Jace Joseph Castro, Alana Faith and Amelia Hope Vitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Sam Colleen Parbo, Marilyn Hinco, Josefina David, Concepcion, Charmaine and Clarissa Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Minerva Bisda, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Edwin and Maricar Aguilar, Anthony and Marilu Razon, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Luciano Taruk, Ruth and Ann Leocris Manlutak, Luz Sazon, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfrido and Mercedes Castro, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, and Sky Bituin, Ana, Henedina Bituin, John Kevin David, Marisa David, Kens David, Kanoha David, Klang, Ton, and Adrian Mendoza, Catherine Isabel Torres, Ocampo family, Dr. Susie and family, Josie Hinco, Janina Rivera. Speedy recovery of Estrelita Soriano, Helen Romero, Francel Santiago, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonilo Venceslay, Jordana Meseti, Heidi Robinson, Kate Villa, Irvin John Musni, Joseph Gozum, Princess Serrano, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Francis Jomar, Minerva and Delfin, Salvador Mina, Marcela Gamboa, Annalisa Vitug, Joabert Gozum, Leo and Cristobal Chicharing, Mr. and Mrs. Levi Balagtas, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salonga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Teresita Mendoza, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Marlene Ocampo, Ricky Luzung, Romeo Vitug, Desmond Malik, Melinda Sambili, Richie Rivera, Amado Ramos, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Teresita Culala, Maria Jesusa Pineda, Edna Alonso, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Epifania Liangco, Melchor John John, and Raymundo David, Eji Tantenco, Cristina David, Estela Gaza, Patricia Ann Gonzalez, Mark Yano San Juan, Mariel San Juan, Maribel San Juan, Jill Burdeos, Diosa Cabungan, Evangeline Valencia, Leah Kayanan, Jen Ferrer, Renato and Alice Gaza, Arsenia Hinco, Rolly and Billy Maglalang, Norman Evangelista. Para karing kaladua tamung meangu na bie, Macario, Maria, Marian, Jose, Segundina, Eumelia, Abraham, Teresita, Lourdes, Amelda, Sotero, Narciso, Carmelina, Maria, Priscilla, Father Pedro Capati, Father Santiago, Father Santiago Guanlao, Beatriz Joan, Joselito, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Hilario, Carmen, Epifania, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Valentino, Gerardo, Virginia, Leonor, Eduardo, Miguel, Pacencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Caselina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Berta, Marivic, Ising, Benedicto, Alfredo, Virgilio, Sunny, Jeffrey, Jason, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Federico, Erlinda, Jesus, Juliana, Miguel, Maria, Monsignor Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angel, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Ernesto, Rowena, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Fermina, Calixto, Belen, Guillermo, Edilberto, Jacinto Junior, Renato, King Paulo, Karina, Ernesto, Belen, Flora, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Jacinto, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Caesar, Rowena, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Ronel, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Ventura Nicdao, Lydia Roque, Prudencio Rodolfo, Pacifico Junior Senior, Estrella Felipe, Jemina Gorgonio, Brigida Jolan, at karing anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na pu karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king kaduang Domingo ning Adviento, ing masayang pamanaya king panyatang at pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Kaniti pung banal a misa, manalangin ta king Dios na sana lalu na katamung pasabikan king malapit nang kebaitan. Tahimik ta pung manalangin na sana isadya na katamu ning Ginu, isadya na kata pamibie-bie, ba tayang masayang atanggap at aranasan ing Dios karing pusu tamu at king pamibie-bie tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Ginu. Ginung Jesus, atilu keka ring amanu na ning bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, manatili mu keng tatayran king kasalpantayanan. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulu at tapat a Dios, magsalita ka king pusu ning kabilugan mung balayan. Bustan mung i Jesus a Anak mu at Talapagligtas mi, idala na kami king mayap a balita ning kekang pamamatawad at tapat a lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknangan yu lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela, king miwakasan na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binye ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na, isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyerto gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak tambakan ya, ing balang bunduk at bunduk-bundukan patagan la. Ding gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti migsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud ning king Sion, isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem, magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu kareng balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya kambe ning upaya. Pasukwan na la keya ring sablang lelangan, daralan na la ring taung keyang kinabus. Anti ing pastul, ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa, keya lang tipunan, karing takde na, karin la kumunan. Ding gaindu ra, keya lang tarian, king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mu kekami ing gud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu keti ligtas. Pakit mu kekami lugud mung e kukupas, saupan mu kami ati ligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini, para king Ginu, ing metung aldo, mengari yang libung banua, at ing libung banua, mangari mung metung aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku. Antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla balang sumisi at magbalik a lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu datang ya antimo ing metung a mapanako. King aldo ita, ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu masilab. Anti ning makanyan, mirinan kawakasan ing sabla. Nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan at king ganap a kasuyuan king Dios, kabang paninayan ye at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo. Daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya, at ding batuin at planeta mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang paninayan, ya itang pengaku ning Dios. Ing bayung banua at bayung labuad, a nung numiral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang maninaya kayu para king aldo ita, daptan yu ing sablang agyu yu bakong maging payapa pamibie-bie, malinis at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu saglit. Talakad ta pu, sindian taya ing kaduang kandila ning Adviento. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang sisindian mi ya ing kaduang kandila niting korona ning Adviento, pasalan mu ring pusu mi, patahimikan mu ing anggang e padurut kekami, ban kanita inmung sala mu yang akit mi at damdaman ngening Paskung daratang. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Isadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing mayap a balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula ning Isaiah a propeta, nganang sinabi, "Oyan ing kakung tubud a parala kung makauna keka, isadia ne ing kekang dalanan." Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyerto, "Isadia ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a kayang tuntunan." Dinatang ya at pepakit i Juan king ilang manaral king binyag ning kapanisian para king kapatawaran da ring kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan a Judea ampon king Jerusalem, minta la king disyerto ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyu ing imalan nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturun na, durun ampong pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, "Ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalagman karing tali ning sandalyas, e ku karapat-dapat. Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot iya binyagan na kayu king Espiritu Santo." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. O bengi na, madalumdum na e. Pero alas 5:30 pa mung balu ku. Kumusta ko pu? At kumusta la pu reng tutuki king kekatamung live streaming ngening kaurasan, lalung-lalu na pu reng kabalen tamung atyu abroad. Pasensya la pa mu pu, e ya migpwede itang video, dapat deng kabalen tamu abroad ilang mamasa, uling first Sunday ngeni. Pero e milyari, so sana pu patawaran da katamu. Okay. Simple ya mu pu ing buri kung pigunaman tamu ngening bengi. Ita mung metung linya keng ebanghelyu yang lawen tamu. Mengari yang gugulisak. Gugulisak king disyerto i Juan. Ngana pu ning ebanghelyu, sasabian na naman ning metung a kukulisak. Gugulisak king disyerto. Bali pu, sang-ayun ko siguru kanaku nung sabian kung mangye ne ing yatu ngeni. Sobra ne kangye. Buklat me ing TV, balamu reng reporter, gugulisakan da ka keng balita. Kaybat deng kekatamung kayanakan, balamu maklak la, pakasikan do ring gadget da, wifi, messenger, Facebook, makatutuk lang makatutuk, e la mamuko karin. Minsan pu kasiping ke ing paunakan ku, kasiping ke keng saken, maka-headset ya. Dapat ya mung makaramdam. Oneng magtaka ku, daramdaman ke ing papatigtig na. Maka-headset ya kanyan. "Ano ka, bingi?" Ngaku ya makanyan. "Ano, Among?" Kanu. Pero itang headset na, gugulisak yang ka. Mangye na pu ing yatu. Yan ing kaisipan ku, anya galang mika pandemya, ban kanita bisa ya pang painawa ing Ginu. Anggang itamu, mangye tanang manalangin, magkanta, mag-praise the Lord kaya. Aku pu apansin ku, ining mengalabasan a aldo, kumpisal ya pu ini, panupaya yu. Parati kung mapali buntuk. Bagyat kabit, mibubua ku, bubukal ku, mangulisak ku. Pasensya na pu karetang manakit. Isipan ku metung dahilan, e ku ne daramdaman ing sarili ku. E ku ne pakiramdaman ing sarili ku. Nya bagyat kabit, apapansin ku nanu kaya makanyan at agad kung mimimua. So, nanu pung paganaka na niting mayap a balita kekatamu, lalung-lalu na i Juan a maminyag? Simple mu pu, adwa mu. Mumuna, dapat mabiasa tang makiramdam king sarili tamu. Mabiasa kong makiramdam king sarili yu. Yak pu aminan ku, kalub ku king kwartu, neng kai buklat king Spotify ku, makiramdam kung soft music. Pero apansin ku, anggang maina yang kanta, potang makakera kung magpatudtud, e ku rin mipatudtud uli na ning musika. Makananu tang makiramdam keng sarili tamu? Mumunan dili, mabiasa kong pakiramdaman yu la ring familia yu, ring kapari yung tau. Pakiramdaman yu la. Atin ku pung kuwentu, atin kung ikit minsan, nakasabing metung a lalaki, mua ya kang tatang na, uling parati nong bubugbugan tatang na. Ilang mikakapatad. Aru, lasa da balat kang tatang da, parati yang mimua, parati nong babarugan, parati nong bubugbugan. Anggang ya sinawa ining kakwentuhan ku, meko ya. Pilan yang banuang mewala karela. At anyang matua ne, karin ya mibalik. Ot mibalik ya, abalu na, anyang ala ne, na anya pala mamugbug ya i tatang na, uling anyang malati ya i tatang na, maralas bubugbugan ya naman di dara na ampo i bapa na. Atin la pung kasebian keng English ngara, "Hurt people hurt people." Deng taung menasakit, potang dagul la, makapanasakit la naman karing kalupa dang tau. Hurt people hurt people. Anyang abalu na pu ini kang tatang na, pekiramdaman na for the first time. Anyang minuli ya, matua ne i tatang na, ing buri na nang gawan, sesen ne i tatang na. Kelinwa na itang mua na kang tatang na. Kelinwa na itang sukal lub na kang tatang na. Ing nasa na namu ngening matua ne, ing sana asese ne i tatang na. At uli na nita, migbayu ing relasyun da, abalu neng luguran i tatang na. Uling dimdam ne kuwentu i tatang na. Neng kai dapat pung pakiramdaman tala ring aliwang tau. Neng kai pakiramdaman yu nanung bubulung da keng pusu da, then akit yu ing kuwentu, ing dahilan ning gagawan da. Kadwa, makananu meng pakiramdaman ing sarili mu? Ngaku pin pu kekayu, mapali ku buntuk lately. E ku ne akakuang makiramdam, e ku ne akakuang lulukluk at makiramdam, uling atin ku karakal lilingunan, atin ku karakal intindian, ala la pang painawa reng mamamate, o atin mung ating mete. E ku pu parsalanan ding mete yu. Wari, ita, minsan pu, atin kung kakaluguran, spiritual director, akuwentu ku kaya ining makanyan, e mu pu minsan ini milyari kanaku ini na aburidu ku mangye, maobra, dakal gagawan. Liklukan na ku pu minsan ngana, Raul, ana, tatlong tanong lang. Tatlong tanong lang. Unang-una, ano ba talaga ang gusto mo? Ako. Ikalawa, ano ba talagang talaga ang gusto mo? And katlu, ano ba talagang talaga, talagang talaga ang gusto mo? At kanita ku pa mu pu menahimik at kitnan ing sarili ku. Neng kai ala man karetang gagawan tamu, neng kai ala man karetang isipan tamu. Neng kai kutnan me ing sarili mu, buri nang sabian keka, e ka papainawa. Akung bala karing egana-ganang gagawan mu. Nya at naku pu kakonsuelu kareng fiesta committee. Dati pu, abe kong lalakad, magpalimos para king fiesta tamu, ngening daratang Disyembre. Pero uli na pu ning maobra, ila mismu pu neng kai sabian da, "Mong, painawa na ka pa, e da na ka pa istorban, e na ka pa tutuki, okay mu, okay kami mu." At akakit ku naman, okay la neng lalakad la. Basta dadalan ding lagyu ku, lalapitan do ring tau, alang problema pu. Makakolekta la rin dakal. Amen? Amen. Kadua pu, dapat pakiramdaman taya ing Dios. Dapat pakiramdaman taya ing Dios. Neng kai pu ing Dios, kukulisak ne kekatamu, e ta pa daramdaman. So, makananu tayang pakiramdaman ing Dios? Simple mu pu. Munta ko king disyerto ning pusu yu. Disyerto, e ku buring sabian itang metung lugar king Saudi, o na puru balas ampong kai, neng kai pu atin tamung disyerto keng pusu tamu. Itang alang wifi, alang signal, alang manistorbo, alang mamaus, alang utus, alang gagawan, tama kaya? Neng kai manahimik ko pa mu keng sarili yu, at pakiramdaman ye itang malating boses king pilubluban yu, bubulung kekayu, magsalita kekayu. Mekadung damdaman ye ita, ita ing boses na ning Dios magsalita kekayu. At nanung sasabian na ning boses a ini? Ala pu, simple mu. Neng kai sabian na mu, sisian mu no ring kasalanan mu at lumapit ka kanaku. Magbayu na ka at danasan mu ing lugud ku. Maging payapa ka saguli at paburen mung akung manigobra king bie mu. Pota kai pu mabigla tamu nanung sasabian na ning Dios kekatamu, ali, e na na katamu palundagan king dagat, e na na katamu papagukyatan metung a bunduk, ali pu. Kai simple mu ing sabian na ning Dios kekatamu, balu mu, kaluguran da ka. Kaluguran da ka. At sapat ne ita para mie tamu, para maging masaya tamu, para maging payapa tamu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Atin ku pung kakaluguran pari kanita, matua ya kanaku, pero anggang matua ya, mas dakal ya obra kanaku, pero anggang mas dakal ya obra, obat atne kayanakan itsura, obat relax yang relax. Menggit ku kaya, kitnan ke, nanu sikretu mu, Among, ngaku, obat kakampante mu, kayanakan mu itsura, relax ka itsura, nanu sikretu mu, ngaku, ayan. Simple mu pu ing sinabi na kanaku. Aldo-aldo kanu, kaybat nang megobrang mepagal, kaybat nang mangye ing pamibie-bie na, anting metung a pari, mangye, dakal gagawan. Ing gawan na lungub ya king kuartu, ban painawa. At bayu ya magkera, talnan ing pasbul na, kaybat bagsak ne ing pasbul na. Bang! Kaybat nganang manalangin, Ginu, mapagal na ku, bisa kung painawa, matudtud ku saguli, ika naman ing magobra. At matudtud yang manyaman, alang pakialam. Ita pu ing pamanaliwa mi, e. Neng kai aku, makakera na ku matudtud, mamandar ya pa ing utak ku. Pero sabian na, bagsak na ing pasbul, magkera ya, sabian na king Ginung Dios, Ginu, painawa ku pa, matudtud ku, ika naman magobra, ikang bala. At uli na nita, fresh yang fresh king aldo kagising na. Amen. Amen. Neng kayi pu mabiasa tayang pakiramdaman ing Dios king katahimikan, king alang sound. Karin ya mu pwedeng magsalita ing Ginu kekayu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Itang ngan pu. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak. Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng manahimik makasadya para king kekang panyatang. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyatad amanu ning Ginu karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Kambe ring sablang misyonero a miyatad king kasalpantayanan karing makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait king disyerto ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng manahimik king kekang panyatang. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Engineer at Mrs. Ferdinand Kayanan, ding kapatad tamung mag-birthday, i Ralph Franz David, Chit Manlapas, Ira Gabriel Turla, Crispina Lapira, Cristina David, Crispin Cortes, Francis David, Erica Santiago, John Raven Calara, ampo i Juliet Rivera. Para pu karing kayaduanan da ri Judith Laus, i deng kekatamung minyindi king kaduang kandila, i Roel ampo i Katrina Diwa, at para pu king kapayapan nang Lourdes Guanlao. At panalangin ta la mu naman pu ring kekatamung kamadero na mibuklat king karelang Marian exhibit, magumpisa pu ngening aldo ngeni, na sana bendisyunan na ning Dios ding karelang intensyon at ding karelang familia. Yabe ta la mu naman pu ring kekatamung kayanakan karing panalangin tamu. Tahimik ta la pu saguling idaun deting malukang intensyon. O Dios a Ginu mi, saupan mu keng manahimik balangkay, malugud pakiramdaman ing kekang suala, gugulisak king katahimikan karing pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting ain mi at panalangin kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. kekatamu. Mapilan mu pung kapabaluan, kaybat na pu ning misang iti, agkatan da ko ngan pu, taglus tamu king museum, bendisyunan taya pu ing opening ning Marian exhibit na sidya da ding kamadero para kekatamu ngan pu. Akit yu karin deng mialiwang imahen ning Birhen Maria, pati na pu i San Jose, ampo ing Ginu tang Jesucristo. Ating itang imahen nang Santiago, keta ya pung bungad, bayu talungub keng museum. So, abayan yu ke pu, kayabe da ring kamadero, bendisyunan ya at ibuklat ya iting Marian exhibit. Makabuklat ya pu, magumpisa ngeni anggang 13 ning Disyembre, bayu pu ing simbang bengi. Pwede yu pung ituki reng anak yu, ituki reng familia yu, basta't makabuklat ya pu, bukas pati nga pu nya makabuklat, Lunes makasara ya pu, ala tang opisina. Then Martes pu anggang Domingo makabuklat ne kanita. Kaybat pu, megumpisa ya ngening misa, ing atlung aldong novena at pamagmisa para king Birhen Immaculada. Kafiesta na pu keng daratang a Martes, December 8, holiday ya pu ita, obligadu tamung simba uling mengari ya pung Domingo ing kafiesta na ning Birhen Immaculada. Atin tamu pung aduang misa itang aldo nga ita, alas 6 ning abak, ampo pang alas 5:30 ning gatpanapun, para alugaran taya ing pamagsimba. Ing simbang bengi tamu pu malaus ya at atin tamung simbang bengi. Magumpisa ya pung December 15, 7:30 ning bengi. Kaybat December 16, alas 4:30 ning ganing aldo. Maganap ya ngan pu iting simbang bengi king patio tamu, bang kanita mapwede tamung mag-physical distancing pu. At obligadu pung face mask ampong face shield nung ali e da ko paluban keti king patio para simbang bengi. Okay? Paganaka ku pu, face mask ampong face shield ing dapat isulud tamu kaniting simbang bengi. Kaybat pu, pakisabi ku pung mayap. Metung yang kababua ku ini, kakamua ku ini. Minsan pung Lunes abak, linibut ku kening paligid tamu, banda keni, padurut. Mekatipun ku pung e biru-biru, metung sakung plastik a basura. Pakisabi pung mayap, nung magdala lang soft drinks ding anak yu, nung mamuklat lang nanuman pamangan o candy, ibulsa yu pu reng basura yu, at iuli yu la, at kekayu yu ugse. E ku pu talaga menganang basurahan keti king pisamban ampong makapadurut, uling e yu pu dapat basurahan ing pisamban. So, pakidala yu pu. Nung atin kong plastik, atin lang ginamit plastik deng abe yu, reng anak yu, pakipulut yu pung mayap. Please pu, pakisabing mayap. Ban kanita, malagu ne pu ing pisamban tamu. Papanitilian taya pung malagu iting pisamban. Balu ku pu neng kai reng sangkan dening magtinda keng arap ning pisamban. Pakisabi tamu pu kang mayor na ilibre yang pasibayu ing arap ning pisamban kareng magtinda. Balu ku pu kanita binawal ta ne ini, so pairal taya pung pasibayu, pakisabian tayang mayap i mayor, ban kanita ibawal la reng nanuman magtinda keng arap ning pisamban. Panupaya yu pu. At metung pa pu, ing reng gagamit kubeta. Neng kai pu Lunes abak, abak maranun, atnu pu karakal deng makisabing gagamit kubeta. Kaybat minsan dialak man kaya. Para pu king maintenance na, sana pu aintindian yu ini. Magumpisa ta na pung manyingil para karing gagamit pisamban ay kubeta na e naman sisimba. Panupaya yu pu. Kailangan tang gawan ini, bang kanita manatili lang malinis at sagradu, pati ining makapadurut keng lugar tamu pu. Ne pu. At manyingil ke pung 10 pesos, deng ngang makigamit keng kasilyas tamu pu. Pwera na neng Sabadu, Domingo, uling atyu kayu pu, sisimba kayu, ampo neng oras misa, then makabuklat ya. Pero pasabat ku no pu keng guardia, ninuman makigamit. Neng kai dinalan ya mu, magtinda ya keni, makigamit yang kai. Apnang pu, milako na ring mandilu, neng kai makipandilu la pa keni. Okay? Yeah, so sana pu aintindian yu ita, at sana explika yu kareng gagamit keti. Okay? Kaybat atin tamu pung marriage band, i Banjo Moreno ning San Miguel, kasal ya pu kang Rachel Ann Salvador ning San Isidro, San Fernando. Keng pung Blessed Trinity Parish, ing kasal da keng December 27. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni. At malugud tang manalangin king Indu tamu ning Birhen Immaculada. Para pu karing intensyon tamu, para karing intensyon da ring kamadero, at para pu king kapagnasan na ning kekatamung Fiesta Committee na masipag magobra pu para king makabaldugan a fiestang daratang kekatamu ngan. At maus ta king Birhen, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Birhen Immaculada, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, ini pu ing assignment tamu ngening paruminggu, panikuanan yu pung makapanahimik, alang radyu, alang TV, nung pwede. Ala rin Facebook, ala rin Messenger, ala rin text. Okay? Salamat pu. Thank you pu. Nung pwede mu, nung pwede. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaybat pu ning misang ini, abayan yu ku kabang bebendisyunan taya ining exhibit, Marian exhibit da ring kamadero. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat kekayu ngan, mimingat ko pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili ta pu, kanta taya ing Hail Holy Queen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.